Hospital Nasionál rejista ona labarik 100 ne'ebé sei hetan tratamentu husi espesialista sira husi Austrália. Tuir dadus husi Hospital Nasionál Guido Valadares, iha bebé 100 mak sofre moras oioin, hanesan problema ho sistema dijestivu, infesaun iha husar, soe fo'er ki'ik la tuir nia dalan, no kabun bubu tanba konstipasaun krónika. To'o agora Hospital Nasionál Guido Valadares seidauk iha espesialista ba moras sira-ne'e. Tanba ne'e konvida ona espesialista na'in-haat husi Austrália hodi halo sirurjia ba pasiente sira. Inan-aman sira ne'ebé iha oan sira ne'ebé mak moras, hakbesik an mai hodi halo konsulta tanba iha visiting medical team husi Austrália atu mai halo konsulta ou halo intervensaun ou operasaun ba bebé sira ne'ebé mak iha kabun bubu, kabun bubu ho konstipasaun. I depois ba labarik mane sira ne'ebé mii la tuir nia fatin, la tuir nia fatin, la tuir nia mii fatin ne'e, mii fali be seluk, ne'e sira halo reparasaun. No bubu iha nia, labarik sira ne'ebé moris mai bubu keras, polip iha nia sintina fatin ne'e. Agora waiting list de'it 100 ona, 100 ona. Waiting list, agora lista ona para atu halo intervensaun. Seidauk ida be informa mai, sira sei haree, doutór sira sei haree, hodi halo intervensaun. Barak la, ne'ebé nafatin hakbesik an mai para atu nune'e bele halo intervensaun. Sira mai ajuda ne'e bazeia ba ita-nia pedidu, based on request, ne'ebé mak kuandu ita-nia númeru pasiente barak liu, ita haruka sira mai, ita halo pedidu sira mai, sira mai rezolve ita-nia problema. Ida-ne'e faz parte ida husi estratéjia ida hotu atu nune'e ita redús transferénsia pasiente ba rai-li'ur ne'e. Ya. Tanba buat balu ne'ebé ita haruka ba rai-li'ur, tanba ita rekursu umanus la iha, ou dala ruma ita-nia modalidade diagnóstiku la iha, ou dala ruma ita modalidade tratamentu la iha. Ne'ebé aproveita ne'e estratéjia ida mós atu redús transferénsia pasiente ba rai-li'ur. Espesialista sira-ne'e sei mai ho ekipamentu médiku rasik husi Austrália, no sei to'o iha Dili iha loron 30 fulan Marsu. Durante iha Dili sei hamutuk ho espesialista timoroan sira, husi loron 1 to'o loron 11 fulan Abríl, hodi halo ezame médiku ba pasiente sira molok submete ba sirurjia. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.